Tervitus, olen Raido Puust ja selles videos loome me esmase kontseptsioon mudeli Autodesk InfraWorks 360 vahendusel. Olles tarkvara käivitanud, leiad sa tarkvara esilehelt ka töövahendi Model Builder. Klik sellel. Model Builder võimaldab mis tahes maailma osast valida ala, mille kohta kontseptsioon mudeli luua soovitakse. Saad teostada esmalt otsingu ja meie oma kursusel käsitleme alana Santa Rosa, California. Klik leitud nimekirjas siis vastaval real. Seejärel võid sa täpsemalt navigeerida asukoha juurde, millest soovid kontseptsioonmudelit luua. Meie hetkel keskendume siin enam-vähem sellisele alale. Jooksvalt näen ma ka ala suurus ruutkilomeetrites, kuid sul on võimalus kasutada töövahendit Draw a Rectangle ning täpsustada, mille kohta soovid kontseptsioonmudelit saada. Selleks joonistan hetkel lihtsalt ühe ristküliku ja ristkülikuga määratud alast saabki minu kontseptsioonmudel. Seega kasutan vasakut klikki ja ala lõpetamisel jälle vasakut klikki. Meie ala suurus on circa 15 ruutkilomeetri. Olles ala määratlenud, saad sisestada mudeli nimetuse Santa Rosa Parkway ning seejärel klikin nupul Create Model. See mudel luuakse sinu Autodeski kontole, kasutades Autodeski veebiteenuseid. Selle teavituse võid sa lihtsalt sulgeda. Samamoodi võid sulgeda ka Model Builder akna. Kui mudel on pilveteenuses loodud, kuvatakse see info ka sinu InfraWorks 360 töölauale. Seejärel saad selle pilveteenuses oleva mudeli alla laadida ehk teha sellest lokaalse koopia enda arvutisse, klikkides vastaval nupul Open Model. Peale mudeli laadimist veebiteenusest on sul võimalus juba ka mudelit selle esialgsel kujul vaadata, navigeerida, kasutades selleks hiire vasakut nuppu pööramiseks ning näiteks hiire rulli suurendamiseks, vähendamiseks.